Sir, naimbalagyan dito'y nagbalin nga aktibidad iti Provincial Tourism Office nga dito'y Elite San Nicolas iti napilid nga pakaysayang katan, sir. When Joey, agyaman ako na ita, very successful dati Ilocos Norte Tourism Gala Awards for 2025 nga naangay ito'y Ilitayo San Nicolas. When, sir? Dating event kat yearly nga programa at Ilocos Norte Tourism Office nga ikan dati award on recognition da digiti individuals, When, sir? digiti grupo ti tattao, digiti pagnegnegosyoan kan organizations nga mangtultulong nga man-develop iti turismo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Oh, yes, sir. Kat very meaningful dati iti San Nicolas ta may sambat dati kada iti priority projects ti agdamang administrasyon tata nga mai-promote iti tourism ti Ilimi, showcasing our heritage. Adu iti heritage centers dito San Nicolas, dati munisipyo, data old house, ta simbaan, ti eskwela, kat nai-promote at iti venue na. Kan dati iti mangipakita apo nga nasinged iti administrasyon iti probinsya kan iti administrasyon iti ili. Tano madlawyo kat tanda ni amin nga activities kat maangangay iti ili tayo nga San Nicolas. So agyaman kanya po gobernador, kan ni Vice Governor Cecilia Marcos nang nga-probar iti dati programa. Adda pay ket di iti dati nga awards night. So dapat iti ng grace iti dati nga event. Okay. Sir, anya iti nagbalin nga kontribusyon iti LGU San Nicolas iti kada iti galante nga panakaysayang kat ti gala night iti biyang ti turismo, sir, iti probinsya tayo. Iti venue sa dati materials nausar iti dating nga event. Hindi programa akat bagi amin iti Ilocos Norte Province Tourism Office including the catering services. Oh, okay po. So, anya iti kaslang kalikagom tayo sir nga ikit daw iti biyang ti provincial tourism tapno ti kasakit adda pay nga matulungan da iti Ilia San Nicolas nga dito iti maysa nga umayan dagiti agbalin nga bisita ti probinsya tayo. Dete panakainayon iti Ilia San Nicolas kadagiti must-see destinations na tourist places iti Ilocos Norte may promote. Tapos tigas takat parte tayo iti tourism industry iti probinsya, kaya inclusiveness iti San Nicolas. Yes, sir. Nga kas may sa kadagiti major tourist destinations ti amin na turista may mangbisita iti